tayong agyaman ni Sheila Migalinato, Mr. and Mrs. Ian Bugarin, Rowena Galutan and family, Josh Caballes and family, Fidel Galutan. Kastaman ngayon kay Ikararagan, Ikararuada, Fidel Galutan, Kulasa Galutan, Teriang Galutan, Antero Galutan, Cecilia Galutan, Josefa Galutan, Gregorio Galutan, Fabian Galutan, Herminio Galutan, and Josefina Galutan, Gregorio Vizcara, and Marcelina Vizcara. Sana sulit, tuyang lawa na pili, tayo iyang daw, may naramit ako. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako mga kada kayo. Tagapsa ti diretoy nga misa tayo, ito'y sisa tayo, intay ilagip ni San Pio, may kasangapulo, may saa Santo Papa, na simple ti panagbiag na, nasirib nga ng idaulo. Dawaten tayo ti panangibabait na, tamakapudno tayo kumamat ti panangidaulo tayo, kadagiti kakapsat tayo. Tapno nga rod maikari tayo makirano, ti dito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay, mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, kan manadaya. O Diyos, pinunnom ni San Pedro, may kasangapulo, itinailangitan asirip, ganti kinamaingal ti apostol, tapno sa laknibang ti katoliko apamati, ket isublim dagiti amin abambanag iti siklong ni Kristo. Ipaay mo ka ditaan nurutan mi dagiti balakad ken pagpatulad na, iti kasta magunod mi met dagiti nailangitan agungguna, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipadari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen.
iti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Inikan na kami iti Diyos tayo iti tured amang ipakaammo kada kayo iti naimbag adamag nga agapu ken kuana uray pa no adu dagiti lapped. Ipanangawis mi kada kayo saan nga agtaod iti bidot wenno dakes apangge. Awan meti panggep mi ang mga lilaw iti siya sinuman. Kanayon ket di nga agsao kami iti mayan natok iti kayat ti Dios asawen mi. Ta inanamungan na kami ken intalek na kada kami tinaimbag adamag. Saan na dagiti tattao ti aywen mi no di ket ti Dios amang suot kadagiti panggep mi. Pagaamuyo unay, adikam imay, nang patpataray ok kada kayo. Amuyo adimi inaramat, dagiti balikas, ang mga bung iti kinaagom. Ammo ti Diyos, di mi met kinalikaguman, ti panangdayaw, iti siya sinuman, kada kami. Kada kayo man, wenno dagiti sabsabali, nupay adda kalintigan mi nga umawat kuma, kadagitoy, kas apostol ni Kristo. Ngem na annad kami, idi adda kami iti dinayo, kas kaannad ti maysa nga ina kadagiti anak na. Gapo iti ayat mi kada kayo, sidadaan kami anang ipaay kada kayo, saan laeng ati naimbag adamag nga agapo iti Dios, no di pay ket ti mismo abiyag mi. Ngamin, napateg kayo unay kada kami. Ti sao ti Apo. Ang iyaman tayo ti Diyos. O Apo, kanayon to nga ikantag, ti diag balbaliw nga ayat mo. Uwapo ka na ito, may anak, pinagbabali mo yan. O Apo, kanayon to nga ikantag, ti diag balbaliw nga ayat mo. Ipakaamok to, ti kinapudnom, idi amin at tiyempo. Kaamok, ati ayat mo, amataginayon, tagnanayon, agpaot akas iti langit, ken ti kinapudnom. Kanayon do kay kanta, hindi ang balbali ngayon. Balbaliw nga ayat mo. Nakitulagak iti pinilik a tao, insapatak ken David nga adipen ko. Ipasdek konto dagiti kapututam, nga agari iti agnanayon. Uwapo ka na ito, may kantak, balbali mo yan. Pinilik nga ari ni adipen ko a David. Pinulutak itinasantuan alana. Kanayon to nga takyan ko na tibilig ko. Ket papiksaen to ti panakabalin ko. Uwapo ka na ito, may kantak, balbali mo yan. Dinto agibos ti ayat ken pinapudnok ken kuana. Pagbalaygyek to nga agnanayon. Kunanan to kanyak. Sika ti amak, sika ti Diyos ko, amang salaknip ken magisalakan kanya. Uwapo ka na ito, May kanta, hindi ang balbali mo yan. Ti Apo at ako makada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria, may paikan ka o ako.
Nagparang ni Jesus kadagiti adalan na ket idi nakapamigatdan kinuna ni Jesus ken ni Simon Pedro. Simon nga anak ni Juan at adda kadi ti panagayat mo kanya ngem dagitoy. When apo insungbat na ammom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuan na taraknem dagiti urbon at arnero. Pinidwa ni Jesus sa sinaludsod Simon nga anak ni Juan ay ayaten nak kadi. When apo insungbat na ammom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana ay wanam dagiti karnero. Pinitlo ni Jesus sa sinaludsod Simon nga anak ni Juan ay ayaten nak kadi. Nagliday ni Pedro gapo iti kapamintlo na sinaludsod ni Jesus ken kuana ay ayaten nak kadi. Kinuna ni Pedro, apo ammom amin abanag, ammom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana taraknem dagiti karnero. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ni good eveningan ya. 6:12 good evening. Taraknem dagiti karnero daytoy ti sao ni Apo Jesus ken ni Juan. Ayatem dagiti karnero taraknem dagiti karnero. Dagiti sao ni Apo Jesus ken ni Juan ken ni Pedro. Kaya nasaktan ni Pedro tanamintlo nga sinaludsod na ay ayaten nak kadi. Inulit-ulit na namintlo. Kunamot ni Juan apo ay ammom ti amin ammom nga ay ayaten ka kunana. Nang DJ panang saludsod na pinanagnekan na laeng no kas ano ti panagayat kas ano ti dedication kuma ni Pedro. Nang dagiti daduma nga mag-interpret daytoy kunada namintlo na nga sinaludsod ta namintlo na met nga iliba. Di mo itinalikutan ni Pedro idi agregat ni Apo Jesus ket kadwada ka kunana ay haan kunana metten. Nagtalikudan binaybayan na. Ngam tatapay nga daytoy ti ibagbaga na taraknem dagiti karnero. Tapta na ti fiesta ni Santo Pio may kasangapulo na laing Santo Papa. Ti pagsasao nga nabati kanya na kunana nayanakak a marigrigat at nagbiyagat a marigrigat matayak a marigrigat daya tinabatad nga sa una tinasirip nga nangidaulo nasirip nga nagbalin nga Santo Papa adu tinaawis gapo ken kuana kuno kitaan tayo ni Santo Papa kay iso ti suno ni San Pedro iso ti suno na Tatap ayaw kang ti katao ko na igunang-gunang dito ni Apo Jesus. Ayaw mula ang feed my love, mula ang mapakanan. More than pakan. Anya tinangangako ng pakan. Pakanam di anak mo. Kala nagpakan ti manok. Kasi mata kayo ori nagpakan ti manok wano taragan tayo manuang wano baka wano aso ka. Nahamoy kan ti ayat na ka. Di makala madi. Kada dagiti agtaragan siya ano idi agtaragan natin wang wano baka ka. Kas lapasat ti bagit di jay nuang. Nga mabisin mat, lumapulutan naman. At ako dagiti agtaragan gamin no tatlo. Inuwayway mo makamuka biyak mo si downtown. Kaori di man nagdaaso yung no man nadungo ka, agbalin nga pasit, agda ayat na. Kaya ko na ni Apo Jesus kanda ito'y, haan la ka di ang pakanan, kurang mo dahil kay pakpakanam laan. Naglakamo ti mga ibaga, or kadagita, dagita anak yung, dagita apuyo. Nakaluto kayo, kunamon, lakaan, alay, sab-sab. Yung mga maganda pa ilang, agung-ungot kan. Naginaw siya tinaglulutaw. Nagmayamot, agungot namin na panangan niya. Imagine pa yung mata, sumubo ka, kumaung-ungkan ka. Kure kan niya may mag-ide, kure ka ang kanakaiway, ay ang kanakaisangkot, tinuang mundo ba, katirabiiwan na nakapainom ako, ay ang kay ngamangan. Hindi niya, hindi may ikwa. Kuko na, nahaanlaan nga pakanan, aga na ununod. Anya di na ununod. It's all about relationship. Amin. Uri kanya tayo, uri ti papati, damay sa nga nagkuna nga, awan serbi, uri no kasano kapintas ti programa nga padi, kaado ti malpas mo nga padi,
Uri ti diocese tayo, no awan ti no haan nga nasaya at ti relasyon, haan nga idaldalan ti Espiritu Santo, agbalin akawaw. Kas na masayang awan ti serserbina. Uri magkanya kayo, dati ko maghimo kayo, dito ayan kayo. Mayat ka dito atawan ko na ti agalat-alat. Anya serserbin na nga, kala ko nagpintas dati nga balay tayo. Uri ka nagpintas na balay mo. Uri ka no, mano nga, 100,000 ti awawagan ti binulan. Pahugit daw na sweldo. No awang makakaarong ba, anya ganas mo agbibiyag. Anya di ganas mo. Talagang kay kukunan ko na, sa bagay awan ito, itabo ba? Apo, nakadadong masitas na nang nagalad mo, aging gadyay langit, sino nga rin makakita na masitas mo, disiksikan. Gudukortan ka, awang pa'y makaraman. Ingikimot ka mo. Niya nga rin ka na it's all about the relationship. Kati mangtad, tibiyag ka niya tayo, hindi dyan natintas, langan-langan. Timangtad, tibiyag, ti kaipapanan, tibiyag tayo, hindi dyan relationship tayo. Uri ka kwartang amin na kwarta. Uri ka diplomang amin, siya kakaadbang ti diploma. Uri ka no, ibasbas kag mo ka nagkapang nga sa dino nga pasit ti lubong. No awang mo makakaaruban. Naangit ka nga ron. Naghanda ka. Bukod mati kasi nagkaaruban na tayo. Naghanda ka, pipi nga madadaol ng di padawatan, di kaaruban. Bay, amon nga ag-expire. Yan lang na imong mo. Tapi kas demo di ayan may apo, pipi nga matin na di bayubanan ng kanin. Di ka takam nga ubing ka, awang ti mamermerienta kanya. Ami nga nga uso ti merienda ini, nagda-merienda kunana kanya mi. Agluto lang ni inang ti kinabit, yun na pinabit. Huwag kasi mo lang, awan na kita magatang na titingapay kada. Durdurong sa kada kita chichichir. Awan akin ang nagadayo ti istorya yan mi. Pagkagumatang ti ko, kung nagda-bisita, apaw, talo ta bisita yo, 12 ons yung kagatangan, nagadayo, tingaal daw, at burbureton nakataanon ka. Iso nga ti pamirinda di ayan minit, awang makurkuryente ti ubing kami. Ayan ti pamirinda kami, kinabate, kapay, barakaw. Kasi mo ti merienda kanya mi, so ano awan, ti automatic nga merienda mi, di kita chisa, ginaganan, bayubana, no anya ta kainito no panagkakainito, at natumok nga sa balay di apong mi, amo yung tumok. Di mo nakabitin ka, hanga gigitan na maloong niya, ang kapisil-pisil lang, may kadwang aldo, di ka pipisil mo na loong to. Maungtan kay tao. Kasi mo tinarianta kanya ni. Nung adda mo dahil kay imot na talaga nga, pipya nga agreg-greg, DJ bunga, nang DJ ipakan na kada ka mga ubing. Yan mo na napananda DJ nga lakay. Kapag di langit, kararag kumot kan aman, mainala na magkumanga taa. Kuna na siguro ayan nyo, dinagmula ako, kuna na mga taa. Nung DJ, it's all about, ibagbaga na dito eh. DJ, langan-langan tayo. Iso timangtad, tibiyag tayo. Iso timangtad ti ka ipapanang tibiyag kayo. Kunak, may dyan na minsan nga naman kunak. Imagine nyo, kunak. Tartarigagayam ti makandilangit. Nung ti ka ay awag na di ka arubang kanyang demonyo. Kasanawar at demonyo nga makapandilangit. Ito'y dagag ka, awang pa'y makakaarubang agosta. Asla ka lang mangkukulang nga grup-grupan o galing mangkukulang pa sa kapelatis mo sa ano laman anya pa'y natata. Anya pa'y ngaruti papanang. Duhaan, DJ, isang mga natin pa nagkakaroba ka, nagdanag ka mali, pakawanin mo. Nadag pa nga to, agpakumbabakan. Nang gabot at agad amgit ka, nangatong ngaruti ayan mo, nangato ka mag. Ang-awan na kaya ako. It's all about the relationship. Kas ano di pa naglalangan tayo? Kasi no ka itakaaruban. Una, nangarod ka, nagmayat-mat ang nakikipintay ti Biblia, mga kasabano sa dindaman na pas tilubong. Ngam na di pa'y makasabaan di pamilya. Di na pa'y mamati dagiti kaarubang, uray naman na timisa ka, at damot madina, tati kaya mo magkaala. Di mo pa'y napadasan tinangkad. Agad sa taong kasjay. Pagpiang-piang ti langit kanda ka numang tag.
Ilocano lang nga ro, na unad pa iti iimukan na. At rin na yung matatil-til yun na unad. Natakas yun na taon sa. At biyang-biyang tilangit. Di na pinapanasan pinagsakot. So kung kuna ka, na kayo mga bagbakat, magdapela na iti nakasiglot ti panyo jay, ilakaso yun yung kapuunadan nga kwartayo, igastuyo, ispirito na jayon, namatay kayaw. Katakas dyan ngamin. Apaw. Ultimo nga nakadulin naman na kaya ti... Nagmayat ti makaawat no ikanta ka ti regalo, ha? Go! Nung sabali tirik na, nano si kati. Sabali tirik na, nano si kati agsagot. Baka yung mga mangtid no dadluma, kakaslabot ay kay investment na panangitid yung mga... Ang mga nakita mo lang rin na nagurati, nagadunga uungan ka, gapot at ang ganimal person ka. Antay, alaang mo dataw eh. Ngamni Agpawit yung anak mo. Sabon to business mo, di ba, may amo. Sabali, maya tiri na nati umawat, nung marigalulang ka, naragsak ka, nung sabali tiri na, no, si Katiman, it's all about the relationship. Takas di kay tuman, uray iti Diyos. Anya ti relasyon tayo kini Apo Diyos. Nakarabrabaw ti pamati no sakal agkararag no agdamas apol mo. Nakarabrabaw a pamati sakala agkararag no agganggerit din at bagyaw. Nagmadi nga pamati sakala agkararag no agsakit ka tiyan mo. Isungal nga po pagsakit at sakit tiyan dagito itap no umado ti makinisa. Narabaw ang relasyon mo kini Apo Diyos. Ura di relasyon tayo mo. Kala ko magkakarubang, sika, nagayon mo. Saka lang nalain mo, da kaya mo. Apag sa tauyo na yan. Kasi nga tao dati, sala lang nalain mo, da kaya na. Nagamot, isa una no dati kay umuputang mo, no dumodaw. Nung isot yung daan, ako mo makita ubo na. Relationship. Kasi wala kini Apo Diyos. Sa kalagkararag, magdamas sa kalagkararag. Ato yung hanggang agkararag na hangkanayon, amin-amin nga gundaway, tibiyag mo, narigat mo, ang paiso mo na kay magandang mo masubok, tibiyag tayo. Nang ro na nagsakit ka, narabaw nga pamati, magpabasol ka, apay na siya payaan, apo, dahil sakit. Nagado nga manok nga agkamata, nagati ka kung silat mo, agkamata. Nagado nga aso nga ang sakit ti enlargement ti puso na. Nagkakaadot sakit ti nga nga naurur nung siyempre kakaasit at puso magtrap-trap ako. Enlargement of ti. So tipo nakarod ka. Lapanasan kay rugyam ti agimula ti sakit ti nga ako. Mangrugi ka mga sakitan. No nagbasol ka pakawanan. No adda nagkamali ka awatan. Uray marigrigatan ka kay ipapatin ti agaya, nagbaling na naragsak ti biyag mo, numayat tilangan-langan tayo, awan at saksak mo. Nung nati biyag tayo ka, pinabason, innukir, awang pa'y nasaya at sino ka tiyang agsakitan, di ka pa'y makatuturo. Kada di kas di mo ta, ti relasyon tayo kinapoy, kas ano magkaunod di relasyon tayo ni Pedro. Maririn na pala kami ni Apo Jesus na medyo kuang isuda dagiti adalan na gapot impluwensya mo dagiti daduma, kultura da, relihiyon da, Hudyo da, kada umamati kami Apo Jesus. Sunod yan. Ay ayatin na kadi, nang nangruna kadi nga ayatin na ng dagito eh. Isumot natin sa lutsod na. Sa likwa. Nadakis di sa likwa, nasayaat. Nangruna no nasa lukag kakaagutin nagtrabakuang. Ngam na napagbaling na Diyos mo ti sa likwa. Haan nga ti panagayat mo kinikapsat mo. Kang kamalika. Sirib, agal, ang adakals. Kasapulan tayo ti agagal, kasapulan tayo ti lumaing. Nung naiso Diyos mo, kung usaron data sirib mo nga mangital mo kinikapsa mo, dakals. Ang adakals ti posisyon. Uray tanong laang mo nung kapitan mo na anyaman. Nung day kasabot ti Diyos king ka, nung usaron nga mangital mo kinikapsa mo, dakals. Haan mo na mabaling ako na tayo nga, awan anak mo't pader, kahaan na, syaklatan at dumawdawat, karong. Awan ti napanglaw nga, awan ti maiburay na, awang mat tinaba na nga, awan ti kasapulan na. Taado nga wakas ti itutulong haan lang sa nikwa, haan lang
lang nga kwarta. Anya di mabalin tayo itulog. No awanan ka, di nila pa nakirin ng no at sakit. Dagiti trabaho nga kabaulan dagiti nasisiksiti text na, di ba? Kasi mo di ayang min, nalpas ti paspas ko nang ka, awang mo ti aginaw nga nakamanicure. Di maginaw mo, dagiti tayo mo iigit ko nga nakututan ti ko, ti katatapa ko. Awanan da advice so mabisudan mo ti nagagad. Sinungar ti mayatata. Tintula bagi na kada ti mangketa nga nakabutilya, kada di nabakna ko, ako nagbakon ko di bagna. Ika daw. Iso nga, awan di makasapon, iso nga, amin-amin, dapat relasyon, panagkakaaruba, pamilya, dadtati pinapakumbaba, dadtati panakaawat, dadtati panagayat, panagregalo, dahil ko nada nga, dahil nabudbud no nga, ayat itong galmaysa, kanuhan tayo maitid dahil ka, dahil ko na akong ulitan, iti pala daga ka, ti awag dating ka, demonyo ka, kasano wag na mapangkad dyan? Napasig nga tinatangsid mo, dati biyag mo, kasano wag na mapangkad dyan? Iso nga di dyan, umuna nga pasantuan, langin-langin. Umuna, ulit di balay. Karuba. Gagana saya at nga langin-langin. Iti simbahan tayo. Ngorti ko na ako, kaan tayo ang makaawit, nada tayo nga mismo ka mga nasaya at nilangan-langan tayo. Kamalian niya ko na tayo nga datay nga mga isursurok among maawatan dagiti tao ka. Nadyosan, hindi aramid mo ka demonyo. Hindi isursurok ti nadyosan, hindi aramid mo ka Diyos ka madimataan. Isugod nga padasen, sugod nga da panagkay sa akas di mo ni Santo Pio, nagagadot na nasirip, nakasimsimple tidyan na nakakupangan nagadot tinagbalbaliw kapaya nasayaat. Maibiyag na di ibagbagan. Panagdato. Diyos sa umay tu'y datong migit sabay tumakamay kami. Damay na tundi at kami ang tanan. Ay pinapay sa pamilya ka. Awan tinayaw na, awan tinipnosan. Iyamay dariyamay datun nipadaya. Kapag kay dayaw migyan ka. Kumararat tayo kakabsat at tayo keniti adaton tayo makaiayo kuma. Iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kat maipaaya pakidaydayawan kan pakaigloriaan tinagan na, kan kastamat at pagilibagan tayo. Awaten kad apo dagitoy daton mi kat ipaay mo tatong palan mi dagiti balakad ni San Pio. Apa, iti kasta agserbi kam kadagiti misteryo anadalos ti puso mi kinapas nagti pamati mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dako makata kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Putno na yo may karigat rumben anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidem ati iglesyam ibunga na ati agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet babaen ti nakakaskas daaw apan agbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay a babaen ti isang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaen ti makaiayo ken ka apan nangibabaet da
Ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken kagat ko nami. Santo, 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 Iapo a Diyos, dahil di amin napaswa. Ilangit pendagan, at nunay di pakay daydayawan. Usana'y ikangatuan, madaydayaw, di umay tinagan ti Apo. Usana'y ikangatuan. Pudno ay Apo, biig ka kinasanto, kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Kada ito'y tibagik, iso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamat akalpasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminong kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyak to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Arabidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati, babaeng ti krus mo, kanin ka panagungan, kinakansalakan si ka ananubot. Itingurot pa na nilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyak ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ipari kami, nga dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysahan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet, nilayo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kat iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranot kam to ken nainggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknay mi ken ka nga nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, kadwalgan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mi ti mingmingam narigat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuha na ti kapyaken panagkaykaysa si kang agbiyaken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanya, ngem ti may saray na saong mapaimbag kon to'y karamo.
umararag tayo. O Apo a Diyos mi, ti panangilagip mi ken San Pio Apapa, dawaten mi tababayan ti bilag dati na ilangitan na padaya, anakiranudan mi, aramidam ka di analagda ti pamati mi, kat agkay-kaysa kami iti sidong taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ken Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at ako mga katakayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Pag-arabi tayo, amin Apo.